tang lo kaita. Kepho tang kaita ne kata ke haplan tor ta weng hap pune ke torch light pen dupa ko auto pen ako ne ta hospital nangthon nang nang la hotel. Dopiklo sono. Chere tu risomar ho de ho. Athema risomar le chokche kali, company si chokche. A speed do ret. Fine tu pigi anta pherere. Ang itum film alan le police ne loke nephan osa nang ne chelong pajok thapo. 10,000, 20,000, pajok, akejoi pen pajok delo. Ante nangkethon pilo chinlo. Osa nangpajoklo ko nang sin mai. 10,000 pajok delo nangkethen heli heli lit. Na pu ba dorso dako so hen ke boi. 10,000 ba henlo pu. Lasi kechokche ke company atum. A bike ta hako bike ke langno pik ho. Aphrang ke Rajdoot pu Yamaha pu CD 100, TVS Suzuki langno pik ho bike. Ha, nolok langmepik ekdom anokan kave phak nang nak sono. Bhari bhari ho. Anke kevek idong sonlo, la ingnar athak la maut pardong tang na la ingnar ke a bike ke bhari kevek tung ho. Avepin ho. Apen ke dak an ho. Kopi pen lo ko pu ke. Apunu lake lowest lo. Lowest kali lo ko lake nowest pu. Anke photo selfie ta ari ke son yo. Kali puta u pinak lo atum ke. Long thom thom lo atum ke. Lalo so bike jone lo. Anke helmet ta nalo, aphu lang kali ari long ho. Anke achu ke sono purot bang chungtip bang sono se ho. Achu kata. Pasi helmet ye de ti. Anke a bike ta hako ko ke seat ekta vet, seat vet a seat. Penanso, avo pen aphak pen abi pen asang pen dam me sono phet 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 phet. Nolong ke seat ke duita adorso dak. Ground floor pen first floor. Ground floor lo ke pinso bang lo. First floor ke arloso bang lo. Si arloso bang ke, ako seat ta hedi puan ador ke so bike, aphi asi ke puan just one triangle. Ji sovet a seat lo ko solo mati ho. Bis bes dokok lo, hodak ta. Anke, bike ta, bike pon ko mati. Veng bang arloso so, pinso ber hedi pathulong le kati solo. Padalong le. Anke, hako ke bite brake mesen, ke full brake mati ho. Ma, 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 pulo dori bora, ekeng pen rat du brake ken dong de sak dumi, sang ko. Nolong ke, disc ke pulo, iri chimuna ta cho, kasha, ekdom dak ho. Chirting phagi na kle pulo, karap pik so brake. By chance, laso bike, pinso bike, kevek back side, okarjang dokok lo pulo tangte, avel laso pinso brake ke sage, kachak chak, kachak chak. Speed breaker dono ave no, crack ke lalo. By chance so ahut, kaprek a bike le, wah, cross ke no ope, oi, so arloso bang he. Ot pame po. To longki pachathang ya, fast, fast. Age pinso digi, yes, darling, let's see. Wah! Ha, singpheta ke thas. Anke neli bak hospital lo ba amahang ke plus. Laso lo, lasi chere nai lahai do. Anke Teron gunda ta so nangkehang lo, nanghang lo pun, nanghang di ko ho, tangka ke sem sem lo, ne dede pusoi thap ke lo. Oi gunda. Oke. Lake chengel lo ne pine. Sixth Schedule ke paphok ma pima ko nangke ho bang sang. Lake, lake. Tire lo le kevang pine chini lake. Lang lo. Yo. Lapu ho, pu ho. Hala, hala, hala. Wah, kelang ni. Hei, kau kau re mako. Aki badan man. Ningkan kini la ke direct lagi. Ike thanbomlo. Sajati biri ho lagi biri, biri putroi ke di ekdom ning samjin la pin nang ithuki. Direct ni. Hor jumlong chin lo pini ke. Jumlong chin mane jorong lai lo ke ki jun bang hem sa bisi nangpo. Pilo hor jorlong, hor ke jorlonglo mati ko. Noi. Ba ako Diphu anso ta dopiklo, nonke mathanglo, jorlonglo. Wine shop te milai le ko, itum Karbi atum ke ho malai le. Hem hitu na hor. Non ke festival along hor jorlongle direct pangdak alu. Komatlo ko. Hei, komat ke me pak me ur lason lai lason jorlongle de khanchang ko. Jo, jo, pine tang pu jo. Lasi neke. Festival hor jorlonglelo pine ke. Jorlongle lake, laso sarpi he jo chohoilo. Chulak ni te jorlongle putang dele. La ana hor kitun kedam keduk anta na ekdom nangjor pi nangduk pi lak. Ne hala festival alam ne chojor dun kitang ne lo. Jorlongle hadak ke chipatheng-et ro jorlongle. Non ke jorlong jorlong neta methan akon chalo. Ase na methan ne mo pena pe. Kapusi jorlongle de po, ene si ne methan ke enam mo la so methan ok ke pitang si ne kejor po. Aningkan pen nangketun pen atum ke methan ok ke jor hor avedet pulote kopula. Oi. Inut banghini monit do ma tangnak sese. Kachek nang kachetun kachekong lok. Lani ketun kedam ahor nangjor pi-et ta ning samse. Aphrang pen to pin lo la sapin so than jang mo bang nang. Nang to pin kali. Ang bahat hipik pulote matha noi na. Election nanglo nangphan nangtheng phlot na. Phosep tha mali ne kethudunpo. Non amat la ne kedang ahor la gilan hini ahor chevan serak rang oi. Chevan vet pulote nung vet thuke hem serak idun nang le chinilo bo. Ba, nangphan si nang aphere lo. Nangphan chong lo, nang khandan, nang hem istri hadan, nangpo nangpai aphan ta ke pai dong lo, kaita. Kaita ne po ne pai aphan kaita le kapu vet, kapu vet ne nang jang je. Oi. Nangtheng thurthur ta na, nang tangnak kaita. Hep. Kirak ta kirak le. Bang lagi than te pepo. Kenanya kalimai pitong man lok ni pini ta ke lok ni. Ne ketun kedam ahor nangjor pi-et, ne penap pisi ne festival along ne kejor. Jorlongle, hadak ke jorlongle lo la ne jun lap nangpo ne ke duti juli lang ka video duli. Bang hala majok na ne ke pi atum ante bang apenan chingki me bik. Bang halatum ke hor ke, latum ante bang jorlongpo, ne ke jorlongle detpo. Anke laso hor jorpon ke ne lun kitu ta do. Anke ne hala osomar a-school aphi ta ne pidam nangji. Non ke nang nangchemang pilap, nangchetum pilap, nangchekrong pilap ke ne kopilo ne kejordun ne. Herak re, kali bang aso nang. Chok le, ta, majok ta bang peson ke. Non ne nang generation ke lason lo. Tur chepa-er chot nangji. Isu ta chepa-er nang nang he. Nang dukan nang sa abis nang bormona kati la pa-er chapot charting goi ji pu. Oh, charting goi ji te. Ni nang kelan ke ni mek angkrang ling chichin nang chingnung lap si ni kejun lap. Ni ke kemat chot bo nang ke hor si chemang lap bo. Chemang ni te. Hor ke pathe nang me longle phelang si pathe ni ha ho bang peda pathe song ni duno. Nang duno ni ke osomar chelangpo. Nang pinso le dunde pulo ni kopulo. La hor kejor si pahari. Akechok le si kethek lo. Ba ni ta kelang osomar aphan lang nangsi. Chenam ta kli nang ko nang lo ho. Nang lo. Nang pherere ni ke nang pherere kamali la osomar aphan ta lupung lupung kamali. Nang pung ma amu vang bi ong apotlo lasi lupung lo. Ni nuven lo kopulo. Ni kachongdat tong kachongdat pu ma. Ni hor tong chotun chodang pu ma. Ni su pathai pha. Nang sa amu kevang le pi bodi. Nang lo amu vang le. Hor tun no dang ve no apor me dang vang oi. Hem nang ta han angtun ta ji pakila. Hayo ga ne ta prang ne hor tun ko. Pak hor lang ko, kangvui lang ko. Ya ta ko la. Nang ni nang pa ni ong pasi ni ke lahai lu ta dun kun tap dun kun thun do. Dun kun tap dun thun dun kun thun se la. Aphrang me chok do thupin na ni la sapi so. Ne hala lo dun dun kam si pini sa kam pi lo yo. Chok athari ni na sapi so ke ni ke. Bat de la. Chok lo ne pini pen na check up ta isi lo bo. Check up, oh, paya. Ni ni aro. Aro oi. Nang so so na pinso ke ni ke bang pharo ta long thek nang ni ke. Ekdom bang pharo gari ho do nang non si er er dong dong hai hai chok. Ni la bo phak aphuar dan me thurtan hai dan ma nang no kaling bak phak phak nang bonai pini. Hai no, hai no kaprek arloso aphan pa mix rek tu no. Nepa neke lahai aphan longri longpat kechelang ke ek lumbor phak aphuar dan mene ne kali ho. Direct chukthip lagi. Chokdet lang ason pinsi pe nang ason pinsi pe chokdet lang. Humoi lahai humoi tamo. Herak re mal. Tamo polai. Nang ri polai lahai yo. Longri hem nang nang de chini le bo. Him bang vi on ni rong o. Ito. Agian na pikar leng pita. Neli riso angkok pute nang chinilo mati lake. Horjun o, horjun je. Hala sur pute nang pu lang nang hasur nang pu nephan nang pu nang dode nang phai nang horjun ong punon. Nang dunjui aphi non si horjun ong nang pu. Nang kroi rei phe nai. Hala sur ke ne ong ang ve, ta anu nu pa arjui. Non ke? Gom pon na. Na lo ko lang dia. Kali. Kali, nang reng sodor lo ma. Ha? Nang reng sodor lo ma. Ini ke suphan le bang lagi ni ke. Kali, kali. Oh, roi bor roi kidu ke ho. Aho, la sarpia. Horjun pilap mut ko. Kali son lo, pinso tu ke jong ya reng so ta chethan thik lagi. Kali lo ni ta. Nang din ma ta reng so he ne chethan ma. Ne sama ka ke nang kap ta nang kitu ne chethan ma mane pa. Ko lahai lam na ka. Ni mu nang kiu, ni chu nang kiu ne chethan ma mane pa. Chethan thik ke. Itum ke anta chitit pak pu ka aviko. Ni lason lo, jo ni an cholok le an nang pipi ne chethan ma mane pa. Ne pipi lo dak ke bang ne. Dak ke ses program ta de an nang pachui lason jadi si bang jadi ko. Kali ko ni mathai lo la riso ma. Masap sap tum chelang pu latum lapu tum nong ho. Oh. Ya, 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 ya. Tum nong ho. Ya, ya, kali nong ke yo, yo, angsel lo tiko. Lalo ne mathai lo age lake dam, la tong phun tum he ko dam tum mon isai style he. Atum ke. Anto ko lang le. Kali ai, kunda sikang sa siang klan to so. Nang ta nang reng solo chinilo, ne ta ne reng solo chinilo, chethan ni, pangpan chethan ni. Chethan selo ni. Chethan ni, lason na. Son ne reng keso atum dopik. Tuh, tema ko. Kali netum pangrum pame nai ti, isi song itum na khuli de nangkok. Khuli de nang mane itum lo omu nangji. Are keso, pinso song. Symbol ke ko? Ha? Symbol ke ko ma ho? Symbol ma. Kali, symbol, symbol. Anke laso symbol pa ne di. Chesong det nang. Hei ko. Nang ke nang pen lo thurpo, ne ta thurpo. Jagat. Nang lo nang ke. Jagat lo ko. Jagat lo. Ne ke ko, ne methang adi, ne ke West asor. Bithung. Supreme asor mana? Ente nang ke Menduram ma. Ente Menduram lo. Nang ke Menduram ma. Ne kali ko Menduram athe ba. Nang te ko dah. Dah. An men lo tamo. An kali lang. Ulang. Kopilo. Alo. Kali neke simetang lo ke neke. Hei, ko simelang dang. Kali 1 tarik pen hor dunde pu simetang lo. 1 tarik pen. 1 January pen hor dunde pu simetang lo. Oh, mane pini February 1 tarik pole he. Kali ti 1 January pen dunde pu simetang lo sita. Sita. Mantuan je dunde ma labang chethan thene. Bang. Bang.